Basi mbiamono omwanchwa omoliga igaiga no obwansu bwomugusi nebire biga mbiri bya butambe togokoretera omorore korokunga oborema ase obogima oborema ase obogima omwanchwa omoligeria no morore kogochera kirari tuko chinsane ebiro bune biga bya rero tole nekerenga gyogosemia gokomanyina gokogokia igoro ya mangano nsipi ali arengete oborema ali arengete abantu baito balia balemarete ase society etogose ase gatagati eito omwanchwa omoligeria nyoranga eganga yaito buna Ndizi TV no gokogokia gokomanyia na gogosemia boigo omwanchwa omoligeria naende nchake na gogotebi ngoma eteri tukoriri twaganyete ndoche ngari abiri gesieri na munugo mambi na riri tukoriria mambi Jumatano riri tukoriria omwanchwa omoligeria buna butamba asomero ngotwara omogeni oyo ogocha otwerera make aria tokoba togokwanira kirenga kia buna omorobiri togotoka orobeirie no tukolera ngokwandira tole igurari representation ase workforce gose okobao kwabakori egasi ase abakori egasi bari no borema ase Kisii county government abantu mbaro baisaine mba banakorika abantu bari no borema emyaka 10 kuru devolution yagachagete 5% ye list nerororo nirange yaetanirie mirobiri nererororo mbali bachandegete naiga mwaselero mwancho moligeria nimbwate omugeni ase studio oyo ngochikoreta atweresere amarieta ye nyuma yayo ngoretera omugano sokoro kurwa butogenda ase ngambo na gochigokorera tokorere engane ntwoni ase oborema buna butambe nchino murario brother power Jared Wilberforce ngokwariga ningabono sukikirindo kia wange orengeri ya Ndizi TV ekiageraga iga no obwansu bwomugusi ngakie ndugu ase kwarumbiere mbiyere kabisa hey. Muralia nagokire boikase egetuo kia Ndizi TV nilitanganiriane goswa Ndizi TV karibu sana no Ndizi TV nande kogosoka ombe kishwali toke sikogaria watoneri muno kiagera rinde Ndizi TV nero bwansu bwomugusi onyeliro moko nganyi ntoneri muno igo marieta o kamili amarieta ne kamili nkoroku Wilson Godfrey Ongworu Wilson Godfrey Ongworu matekale na akire joka nkoroku marita yegesongoka kana go Jared Wilberforce bono igo mwachakire kon compete bono competition nero okay oise koligereri nyonye disability bya these Ora tole sia setake karibu Ndizi TV thank you aiga no bwansu mugusi no to ikorwa toke manyete eganga yaito no gosemia mugusi eganga yaito no kogokyo mugusi eganga yaito na boigo no komanyia omugusi bono kubwaterera igo ndeto mugano sokoro yane basi ngokoro mugano sokoro toso ase ngambo yaito yeah mwancho murigereria omugano osokoro yane una butambe sokoro yane ngo batebia abika bwokenyo iganje temegano engakiyemo yarenge ngakiyeto igo nekero kimbure nyinge sokoro nyuma gantumire kiage na retire byamba bitatu iga byebanda toko na gokaranga norogio ero honte byara enseye ngoheta tole na gotogo eta gatokorwo kiagera ntwe emyaka ngoto yaengekanije tege tubatigerense yechogete na inwe moye salia ya kora senseye nara gukora amaya tima gisokoro ya nanchite megano yo gukora amaya ya kora senseye kora amaya gante bia ase kenyore kemo abaise kembe bole twaro babere yomo lekoro wa kemunto no yonde nyanchama kemunto nero lengo moise komonene nyanchama no moise komoke ababuli babaise kaba go barenge buya ikiagera isega arengo mworokia na ngina ga arenge tagitari nero munyagitari iko besa nchi arenge muchando na barenga batangane kenyole kigotwale nyomba yerigena na bwe kenyole kibarenga batangane gotwale siminere ri enkoro yagatwalire merande gocha nyomba ase kenyamulero tokoroka landline na bwe batangane gotwale ebintu bitarekorekana ase kenyoro bune TV bune fridge na bintu binde yara ngakie yemo Baibuli babo kubakara ase mirimo yabo ya butambe boise kaba bakorire chisukuru chisekondari
baganyete se bagosoa gochia fagitio yomo konyochire amasoma igorake ekore chiga oyomo kenyanchama nere konyokorire nere bono ganyete isiko kwe Jumamosi eno barenge isiko bonsi yara ekenyorori bebekaine asobware chifamili nchi alengo chi alenge chintaka bali yaro kounga na bataka bere bakugukuna maboke esuguria no enekera taiyo mumuro yomo olekoro kuosano mwabogo balenga bataka nandi go yalenga tambe igetunwa keke ngumbu basi bono mumuro yo sano Jumamosi yeyengo na koetare esare kurwarote manyekaneti kabanyaruka abarungu na okara bari kigasi cyabo tambero cy'umwana mwana munyaruka ngo sibibare koeni bare gokora bareke gochia ngokora bari na keliyara wake keri osano koroka osano kauruka yara igaguta chakengeka ekiagere biara chinda cyatagoire buna batabwate kende osano kauruka igakuboka kyano no gwesibya kwalengo mochando mwabo kegera bale kweboria kubabwata kabesa ne sabuni ekogorwa gose nendagera kegera ngina konya iso sirire na ngina gakabokire mambia ogenda koligia ekonda ekibarua kiri tuko kara nyore agore korokoro usagore kembo yara osano gaika senkeria omuise komo no kuruke muntu asenge nchalenge college na endo nyorira abaiseke eroso kire isiko otwalira okumanya okonge yake akaboko musiare menyeri okomorra bune gento gitabugenereti yara tamorra buno monto kamorra kurugeita okonyinyero gosiare menyeri ogwaka nyumba osano gocha mocha kwa mocha nyanchama no ateneine akumetia bwatita makere norocho monto goche tukiero chigoro chianga na machanchabe ebiara abire kengeka igakubokirare konyanchama akamwa koligere lyaro lenki gekoba mumuroli agache yemase yemogote binyanchama ngaki mwale wancha monko nyama chenywe ngokwande yara kemuntu kale nyomba ali ewo mwana oyo ngana amacha saba nyanchama gaoncho kachikoyi amache kemuntu komosuguma bororo komote bintu bwati bikombe goseme keba abantu buna abaranywera amache none sata chire yitakire oleteri ogolirie chinsuri na liririe chinda na liririe chinsona tusiareke gimaiga naende kurulero nagotebire gitakiria yasiekwa ntuntu bwenereti korro monto muchabwe kabiroyo ogosoa megaiga yara nyanchama gecho neri yandali nene kutale konyara gokora kende kagera ke muntu nero monene osano akayiria mariga agasuka muino gosoka isiko yegeita ogoikaso moto lenge bweri pero goisaransa ogosoka kwe umina goitita bobe nyanchama na bamusi omereti kurweke bao ke muntu kamnyo ke babu kwesibya nyanchama komnyoke vlichi okemukia mabere okobeke kirasi komnyoke liosano komotebika nyubwango mwise kominto tarora osano gwaka mabere alia engurwe gochoke mukoko genda sobo nyanchama okwemoti emyake menge nyuma yaye nyanchama gochio kolikwo bwalimu ando sano na rweta ali agachia kanyoro monta akamuira akamubeke sukuru nere bono beire omu accountant gosaba manyibe chisabu chechi besa igas nyanchama cha gunya getali abe kwe ward yara ana mumuroyo gosano no kolega si obisi yechi besa nyanchama kabwena akoyegwe bill egucha yara chiribu amagana abere na kianda elibu 209 ke muntu nyanchama gwetu mata okweboli ngaingo chikorusia ngakiya beboli baya mbabwati kende ero monyene tararo sikende mumuroli okorwo bisiaria ere namwinyorete okomurikira agasakara asomunwe kenyamuriro
okomotebi nga your bill has been cleared through a glass of milk. Okogenda okomotebi soma gasakara akwo nkoira nong'eri ichibu. Nyancha magachi kwigora gasakara kari gosoma yara tachi gukaigwa okuminga omonto oyo ngonchandare taro chime chandombwate akona konga gasakara osano karu kuri endagera ya mbaso okwira no nyano ekaranse tare mo deso ago chobis wasomire sakare iyo nkoiweke yakwana kumote ya tingi wethikende ncheki orankonye onye kiburu murange na gokora wekirwa ebiliane yakanire okomotebia to kuinyura konche ningi nyorete kogokora amaya wekonyora amaya ngakie yemona etete seino nyaruka ya mine ganseria kayo kangibira amabere ukanga mabere ali akanga chinguru ngatara sa tambe ngacha konyora omusamaria oyo ndigite ko bomorisia bwechombe chiaye ekeranyora nganche no monto mungaini akambeke sukuru nje no likwa eta amabere na nde nchentenerete ubwo mangana yechibese nyagetari yeiga na bono gwetera amabere ali kwangete ebili yao yakanirwe bekesei ogendenka sokora kangimo kyo motugora gante byara kurenseye sangana abamino korama yogende mugano sokoro yane oyo mobweka abika bwokenyoraire umwanchi omurigereria yekoro kwa Ndizi TV obwansu bumugusi eganga yaito no kogokia kogosemia na gukomanya boigo umwaka Wilson Ongworu nere mbwata ase studio ko rero Ongworu bono ngayurwete mbia mano moraria inche igo nyiborire county ekoroku Trans Nzoia no ngiborire nande no nsomete lakini nkanyene mbonjali bonjali asakoroku nga bomaliba igonga edio giria olimo kigorasi nini igonga ward ali no nkanyene lakini bona ntwe tunarete nga Trans Nzoia Kitale nonka okay lakini nje no mugusi mama omintu no mugusia korubo gitutu tato omintu no monjali okay korubo maliba Ongworu to ikorora nche ya tindi korora nango mugano mwenge gotarora kwao nesomo yao ogotarora kwane nkobwati mangana mange nche buna naiboletu nkorora nche narorire all along na somire korwe nasari pakanga kora form 4 nkorora nande nche no muminyoki narenge sana nindo choko minyoka namuno utaikorora ngani nindo choko minyoka nche no muminyoki narenge sana ama iso igachete gusira ekero na joineti a college my first college Baringo KMTC ekero ndo mwako kabere ina arali tina ruete kirasi marogo bagosoma ngasoa nkarara nkoboka mambinganyora tindi korora iyo kaigo just like that ndai toirorere nse meyo ukakore klasi ukaenda ukarara ukabuka mambia nkanyora tindi korora ina ruete preps itokoroka nga preps amarogo nkagenda mwane korara kero narara nkaboka lirinta ete kogenda gokora mazoezi ane saa 10 cia mambi nkanyora tindi korora lioka igo igo lioka na maisa nenche tindi korora gisuntu maite nche nkorora ibintu une mist bune lioki bono likogera tindi korora busio asinge nche maiso tanya kondo mapaka bono iga ekero nanyora nga tindi korora nkaminyoki emergency school ime bakarige bakanyora nga mbaro chikende bakaminyoki Eldoret ngapimu mbaro chikende kero batarara kende bone kabanga lazima ngiru Kenyatta agali no yanko yane alenge mumurumu wa mama akatema sana egere barorenga ninki akwa ngakire chibicho umubiri umugima paka umutu barorenga inki abete now elibono wati akorora no gwetane mubere bobaro gosena bole bija ya nde buya wa inchende buya nanya koromunyo no muntu I think you have a story for us to speak another day. I think no bwato mugano tutakire kugamba ri tukuri ngao kagere forum ya lero no yokugamba iguru yo bokori egasi na inclusion as a kisi county government na nakomanya mugano yo gwante birie ngakwa boge tokanyora to ikorra na ende to igwatikwa nche nanya koromwa wa
nche no ndigererio nye oise koborio monta babarenga nabagwa tinga bwata maisare very clear umwanjo murigererie koro kwa Ndizi TV ubwansu bwo mugusi umurero asembe koro ngobole maso bogima nabako tena kweta social media pages chito Facebook page yito Ndizi TV News digital YouTube Ndizi TV News naboigo ototwitie at Ndizi TV News naboigo ango cheke bindi gya kabere ngogote bindi website yito kyarando chega alinjabete ngo ntumira bari kuruga ritinda yebwata buyaga ngo yebwatande ngote bunogote namba yesimyero buna botambe enoti sano ibere enoti sano ibere kianda ibere eyemo kianda ibere isano isato inye enoti sano ibere kianda ibere isano sato enoti sano ibere kianda ibere eyemo kianda ibere isano isato inye nyara kwa gutwa keresi mestoto likero jumbe yao no igwetu nango gote ibutambe ngoborema ne kiombogo soa otaigocho reform ende yonse rero ngworu nari kiro lingere igata bogeteri makanyoro beire member abande ndo yoji famu cyoko ndimo tena cyo famu kinyinge sana ngweje famu cyaranche na arwarete ngayero shinyagitari ngakolerwe binkwanso ngakoraki ate cyo famu ende yonse anje tincho famu bano watata ko munyagitari enatete ko munyagitari enatagite ko munyagitari asengenjo cyanko cyane n'abanyagitari so egento keri kyangusete nande nanchete ekero nagachire nyagitari ekero ndebuya enakaligereire abanyagitari bali una bakubeka overall chiri akweche chidasti coat chiri bagosunge thermometer libigoti so yani naringe kogokigu buno munyagitari ago dress nande in me asenkoro yanenga tebanga nitakuwa daktari tosha na nitashughulikia ngocha gushughulika abantu abarwaire asubuno moyo nongete nande yaringe ngarasima naringe gocha ko munyagitari lakini kabanga bono obunyagitari bwane boka nacho okay ngoro ntake tomugano oyo baka toyorigeri tukori ngao ogocha gotwerese kyani ntake ku understand mono obwate abiboli bawo baro monchari no mugetutu bono gwaukoire musiabano batamaete nkikiaba ni maete megano nerego chigabo togocha korigiri baga oicho tueregere mwamugusie manyenga nekene ngabole mo tori gwa apply bono ntagete daike ya mere mutunko anda tole break ntate go introduce enkwana yeri tukulia rero nguru ayino mukoli gasi we county government ya Kisii egento nakoligeria ebiriro byabeire abantu koli gasi bitombole ba disability muri kiregaria mwarabe irororo matuko ngagete ngamurabe ku payroll number 1 exactly. Number 2 tima etinga bakoli gasi bale no bolema Kisii county government baikire threshold baisandire bakire no 5% yeri umurali mbia mono asokoleta li nganelio intuna balemavu ba Kisii county tokole gasi ase Kisii county ase egabana yaito Paul Simbarati ambaye twacholeta sobonge nimaite tarabera obisi mono korengana ne serikali eri yaetete ntwanya guikiranie birengo biri byatakeire bya 5% bya balemavu ingige kogera ndato bwatera abo agwese kogera iki kinonta yeto bwatera to chakira to yeto irane studio tonyore break tonyoro korali gwo korosie bonyi nando mwanchwa omurigereri nagote binga mambi tariki 25 ne mo na mambi ende tole isko gari ntubuna Ndizi TV ngocha tole gabu toyunge naye ngocha tole gabu tomiari naye ngocha tole gabu toiriate naye ngocha tole gabu toli amatoke chiro gabu naye nintara ewe list manyanganjiro kitogocha gweta gusama toke ngotoka roro birangwe timbirama toko ende studio tonyore break tokoirana tubwatere gabwo nga nki bataraisanira na nikegenderete studio Ndizi TV ubwansu bw'umugusi Oasis Specialist Hospital Kisii ensemu yukurwa obukoroli guchya sabasubati barya bwibwatranitiye nigigo kumanya igoro y'obukoroli obusera burya bakurwa guchya sebale tumekuwa na majadiliano mengi kuhusu hali yao ya afya wanapokuwa wajawazito punde tu wanapogundua kuwa wako wajawazito na wanapoendelea hadi wakati wa kujifungua. Tumeongelea masala kadhaa kama vile lishe bora, afya ya mama
umuhimu wa kuja kwenye kliniki, umuhimu wa kujua vipimo vyako vya kliniki unapokuwa mjamzito. Ngukumanya bare iguru yesabari ya antenatal postnatal care iguru y'indagireko y'umwana guse nutrition eye checkup pelvic exercises na buigo general consultation. Tuko na pediatrician, tuko na gynecologist na general doctors na nurses ambayo watakuwa ready kuwasaidia kwa hiyo safari ya ujauzito. Amasomo twanyorire y'eng'encho wansira muno gutake sabari yo konyoro oyo ko gogori omwana kwenda nere sabari yonsi mpaka uno gukini omwana oyo ni atore NHIF card nige ukava korwa maternity mpaka ikero kwenda nyumba batariringa kikindi cyonsi ime y'umucyukisi angene sukuru yo kwegeria iguru y'ububwenya ya KMTC gusoba kirisimi ase namba enotisano noibere eyemo marakabire inyeyemo enotisano isate noti Oasis Health, together for better. Maana kichi basenguru kugira marieta mange sana ekeboko orwenyi amagomba tunda chinyinga karangeri umwana umwabo bono chintunda chinyinge make use obuyo mutakeire skuru chegwiru abana mbatakeire bitabu muntu ngwe bware kiri buga ikomi kira rituko muntu ngwe bware 10,000 na mwiso bwe week 1200 ko pocket wese ko wali my friend ayenga yugo tikara okobwa na kwomogoko waye igwa ko genda sesi miao yako genda say baby. Business number 888090 igori yoga wagoda bagadai okubeka emya yemo yokai unokubeka chintunda chinyinge chance yawo yobugwi igere iguru chintunda chinyinga karangeri omwana omwabo bono chintunda chinyinge make use egosoriye yokwebwere nenko nigo yanchireni kiombe ya PCLB ne namba ya 002660 egosoriye ni yabantu bari myaka 13 guca igoro. Wima Electricals and Electronics ni wauzaji wa bidhaa za kuunganisha stima na pia bidhaa za elektroniki zinazotumia stima kama vile televisheni, hoovers, decoders, birika za kuchemshia maji, mashine za kunyoa nywele, DVD player, bulb za aina zote, power extensions, consumer units, showers, solar panels, inverters, industrial sockets, switch boxes, cooker sockets, circuit breaker, pasi, insulator, testers, meter boxes na zingine nyingi. Kwa mengi zaidi watembelee mjini Kisii katika jumba la Gusii Plaza room namba G2 au wapigie simu kwa nambari 0715009827 au 0718607462. Wima Electricals and Electronics, the best electricals in town. Ndizi TV, ubwansu bw'omuguzi. Omwanchwa omo ligereria inyurang'eye korokwa Ndizi TV obwansu bw'omugusi eganga yaito no gokomanyia gogosemia na gokoki na gotebing na bogotonyora gwetera social media pages chizo chonsi pibona eganga geteng'achire active just pibona egachire emeremo Facebook page yaito Ndizi TV News Digital, YouTube Ndizi TV News na boigo website yaito www.ndizi.net www.ndizi.net na boigo .ndizitv.net umwanjo mulitera asabu yangu na koligera ligalia ere www.ndizitv.net enamba yesi mna botambe enoti sana ibere kianda ibere eyemo kianda ibere isano isato inye enoti sana ibere kianda ibere eyemo kianda ibere isano isato inye etita yeito at Ndizi TV News umwanjo omuligera limurira sembe abonega okorokwa obolema ase obogima asembwate Wilson Godfrey ama Geoffrey? Godfrey. Wilson Godfrey Onguoru
oyo ogotwerera make igoro ya okorikwa no gwekeranigwa kwe namba y'abakori emirimo baria bari no borema ase county ya Kisii amonaria banyarire ko bagote kobono ongur taragenderera kuri stwatigera agari ese gwate banga baraikira namberi ya least 5%. Nari gaiga okorokwa Sheba Kerubo oyago koraga ari pick uniform Kisii atate kwegunga ekerobo nyagitari bwa korwa no gotarora nkiki abete ngwasto kandira no gosoma mwirani ase daike ye monga masomo nagenderete gose gwatigire tabu amasomo nagenderete na nja bete nga join Machakos Technical for the Blind alina chitenga kora braille kanyara koira ne kirasi bono afresh inengaenda ngakora bono asingi njuna taite kobera nyagitari bono nkolete psychologist na nini nkolete community development ninkolete sports management ninkolete business administration na agri business pure counseling and human gender balance. Mate gado bata isirita ruwe tikende. Taka kumanya gozama somo. Sheba Kerubo muroyo egeta una ariete ke gaso motwe tinde tikero ravinte ibyo singa nonyene kara atigete korra karo monto monene taje dikobogoli sani goteba nga konyo muko erega imugita kera ne college agaja kole 20 ibyo si piate birenga bono no bongara bakoligera likamwe karansanera omanyanga no bwate stress. Yes. Bono Wilson Naam. Ayimbia sana and we thank God for that. Kegera abantu bande keroba siriri okorora gose bale maira century ndio sibara abantu banene amagimabo igago chiasareka aburukana. Bono ntwalenga se point yenga Kisii County. Yes. Emyaka 10 ya etire korwa devolution yaga chete. Devolution. Yen 2023 na devolution ntangani ya 2013 umoti yenyoga tato na serikali ntangani pi ya devolution ya nyarete ko bakego chorwa. Yes. Bono Kisii County igoro yokolika kwa bantu baikerere na mbere takire y'abakoligasi bale no borema korengana na inche asenge ncho na soete Kisii County 2017 nali na soete Kisii County eko na lingo koligasi Mombasa kero na achete in Kisii County na achita sa contract yoko minyoka na minyoka Kisii County 2017 2018 lakini ninkoro tikikoska marathon 2018 watu wa compete nayo wananga kugwa mtu wa compete na tumbu eti na kubwete okay lakini rende korengana na uchunguzi eliane na korete inanyoreta abasae barengana gwe biongozi bakerukire chief president of which I'm not going to mention somebody's name bangweruka nga chief president ngabali ngotete abale mafu mbakoreti una yatakeire omulemafu akolero ebalenge gokorera chinda cyabo nandi bali ngokorera abairi babo umuntu ogenda in the name of omulemafu karo omulemafu otana abalemafu akorwanirira balikwe orwanirira abairi baye orwanirira omonyene abalemafu batigara no ongortora result yane otana bareta abairi baye lakini barabale maru enamba ya balemaru yekira ni refi the list 5% no mitira ikirana esinge juna kwanira igena tenga igakoreta abairi batali abalemafu you know ekero umuntu agosoa olika gose olika omurugio olika omwana olika antia olika you know these people they are not disabled abaiga bono mbalinga ngatwalikira abalemavu of which nche korengana na data mbwate ntogo ikanyo 3%. No what the proof of this? I have proof. No what the proof yabantu balikire Kisii County in the name of abalemavu batali balemavu lakini basoete in the name of abalemavu because inyora ntubwate right of replying koliginale ngia nango mwa babere nelia umo bisanale nale koligia asenge chintu tango tale konyarekana tanyali digoika kwa mwali ngi babere lakini nche muligie acheraniria mangana ayo gosama dai ayikware izirikagera ina madai are very strong n'abantu bali balikire in the name of abalemavu lakini batakoletiki batali abalemavu wate banga kolengana naye uchunguzi obwate abalemavu mbaweka no 3%. Mbaweka 3%. Mbaweka 3% because tikabonongira nega abone regime ya ite ndi yebono nachite kuri no otarachaga watemne contract inachite bune contract nje no mu minyoki na yama tukalenga nje na minyogete for 2 years which is 2017 2018 2019 katikati ya tukasinyana. What was the contract agreement? Nake contract ni yale yani yalinge nga ina alinge kuminyoka na kanu as a Paralympic champion ya walemavu eye na kolete
yaringe in between Ministry of Sports, Culture and Sports. By that time umuntu olingo obisigala ngoro kunga Madam Beatrice ambaye alikuwa chief officer. Ina minyogete my first trophy. In fact yakerona soete ko represent the disability in Kisii County under Paralympic. Na letete kwende a gold medal. Ngire ngora nyimotara se gold medal. Who looked for the other? Na kwaligetie county ko sene county yako ligetie gocha go sign a contract na ayo komnyoka. Inche na chete county. Nkaboli ekogera na chita kumnyoka before ngiche county na chitega from Mombasa ngacha kumnyokera Safaricom. Safaricom egera na cha kumnyoka ngatebigunga oise koboli ekwere ndiga na bokonyora e contract yo kumnyoka. Ekero na nkaira na Mombasa ro nkama guchigo cha bono ekero na decide tie nga bono tigango na raira na nya komenya Kisii by the way konyotinda menya Kisii bono na chitinga tia na raira naka ekero na janga Soi County nkaboli nkaegwa ekero na ego bono aronja alinge buya jetindi goteba ntwali ngo swing ya sana mwale ndrebuya ntwali ndrebuya lakini ekero yikaga tiga nkaranga na ngere gutumika ekogera there's no way ndaba isikogenda kuminyoka ekonyora gose ndikeire gose totebe 300,000 roughly namanya koegu gose 70,000 nkoboli where is the rest of the money na tebigono kora kire chichinde nchichechi lakini nchomo nyene ni insaineti chibese echo nchomo nyene njize nande nchisogete ikatoka ngabono ekero nachikorigere linje umate tindi mochinga nande tingo tumeka sa disable umate abantu bale gotumeka bale mabuna bako balete town banya gorogota chibesa nje na chiete nkamukani no nje togo ntumia. Now, Wilson, we have more about a written contract because I'm expecting on a written contract. Emoiguana inenga angocha gocha, mbaminyokere. This is the agreement. Rona aminyokeire, mwange gendokia nekenga niga. Yes. So, ene contract ya renge written, yegite gasako ba bridge, gasako bunua. Gasako bunua. Ya renge written, gasako bunua. Kero ya gasako bunua singe nchonche konyo tinda narama mono. Ya mbetere tingoleki. Nkire njoma etento ntorwa nete nyopa kana manda mu office ntorwa ndoko pachibesa egento kya tukarwa noko pachibesa neke omuchezo nole ni maite no nyuma eto okorukunga goal ball umupira oyo wabale rocha ena chiete nkabatengo umupira no ranta itego introduce apart from okominyoka paka antere to mupira ena vida to mupira bakanyora noroyo bakambolinga kyogo chezo nkabaero zo mupira unapotura chesa ya olime tuliko chesa rwigeti yugo chesa rwasari ono kaba amachiko yo mupira in short kaba amachiko yo mupira nkamagote bundike proposal nkalike proposal worth 3.1 million what 3.1 million Wilson to andangora mate interview you are raising very serious allegations if interview korezi gaiga nkoli gindo mobisa because of the right of reply ngo barenge gaiga neri ntanyarete ko moikera nintagetenga kiemo ngo bareta hande nande moi karanse kiroge kyo nera ikaranse ga I mean oma to bisiero no iri mo bisera na rueto lakini obisene korete obviously no ero no iri obviously no wa 3.1 million 3.1 million ekero nali ke propose propose karore kana nembuyere nchino muyande sana so kulike proposal awonko genda ngotebi pakulike proposal pakere e propose ne chiete ekere chiete gose yarore kanetenje netete abono no bitina biane ne Ministry of Sports and Culture via chakerte okay pono tinata gete ko ndoru okay tira na se topic ito the topic to watelinga egobona bakoli gasi enga kieyo abantu malenga malenga contract gose bali kire Kisii County na bono iga nkiyero gote mangambara ikira a target igento ga korante ngambara ikira target wikabono igatingo tanga bale mafuta because ongoru ayino mokoli gasi we county very good ayo monyene ncho monyene ni maete bantu bakiga bara bakoli gasi we county tinda atwara data ya Kisii County employees bonspy lakini ayino yo mobo esa bantu beto wa disability asibali ba ko represent disability working Kisii County yes na sikyo gote ba muraisana nturaisana asibono igatinko nyara gote binga abale mafuta gokoli gasi toikire nyo 50 ase county ngima ya Kisii ase county tinko nyara gote bi egento kiagera na gote bigo erigimu ya etete abale mavu bali getu bali ngabake abake zaidi
oise kurigiri bono igabari twasoa nabo tokwebara by the way ndio likirai nche ndikire 2022 last year nari ndikire bono are you on payroll sija ingia payroll okay ngocha tolega abu oise kurigiri bono igabari twarigetu aba maete goika bono iga kwanza ni maete Judy ni maete Wilson na umwalimu naro ECD mwalimu naro ECD okay mutiga ayeri yetakara mutigo ya somebody you did okay etore around 4 people mwalimu alikuwa 2022 bono isikorigeri nambe iyo na berenke sana korengana ne kero tugucha ku hit that 5% talibono ndete bantu kwandira affirmative action ase Kisii County abantu nani mubwa tubumanyi bwa amangana disability mugo champion for rights nani mugo protect so mukolenda obwene bw'abantu baito abale no bolema onguru kana ko ligi kurumoisonde kurugoro na anyorire ngano n'abantu baito abali kire Kisii County ba disability nabwo abande no batali ese payroll batarabe kwa ese payroll enga kientambe mono timaiti inki mutaiko educate li abantu aba igoro ya affirmative action nainde inki mutarabe kure payroll bono mpaka bono iga uno bantu ba disability mbia mano umaete egentonkero umaete timaete nango kwanira gati ya Kisii County na Nyamira County Nyamira County I respect Nyamira despite that Nyamira erenkase aina maoni ya Hoteli Ndizi TV aina maoni yane tinda teona maoni ya Ndizi TV aina yane yani umaite okonyora kero tutakete koimoka buna bono ntwa bale mavu wa Kisii County etokobegurwe block block yeli bono yanyoranga nto kunyara goikera amangana ali itu gusamagania ali itu twatagete kunyabeka ili tu banyare go to understand yes yeah nkimota ikunyarira ko yabeke kyagera bono muno somete iga uraikara uratenna kweresa omugavana gose county public service board gose county secretary yento surely nabe tago tegerera umaite na tumieli tanga etoko ba blocked etoko blocked nango umaite ekerongo tumieli tanga etoko blockigo igeko tkemanga ngoriole buno murai bwa bale mafu onye murai tobwate tali strong definitely wafuasi watakuwa si strong tena ko igo mubwata bale batari strong gose mubwate se igatagati ino mna abantu bale maru etobwate se igatikati buna abantu barabale mafu ina kiento kero na kia affirmative action itara kolekanira etanya gokolekanira ekogero oise kurigereri the former president tigamuro ke president abakerukire the former two presidents mbarwanite sana and I think okay mbarwanite sana pake kagera bono tokabane chi president ibere ambao they are chairmans but bakweruka chi president the chairmans of chairman bakarwana paka bagacha bono kebanga tigababe bonsi barani disability bono kurwana kulikuka to affect buna ntu abalemavu asinge ncheke ntunacha ku realizing wale watu walemavu ambao to understand what we are supposed to do ntoli wanje rutoikange ekabetereri bono buna nje Wilson enatebetenga ki nje no molemavu tingotenena chiro gose para gosaba nimbo atakiri yane igongwe tenenera ekabetereri bono ngetenenera nchomo nyene inchomo nyene ondeta yondwanirete ngandiko no ninche biekanirwanirete gokoraki koliko ya okaliko 2022 ngaliko 2022 okaliko abantu bane gwateba tuli abale maite goikabone therefore oyo monaro nimbwate UCD nimbwate Judy nimbwate bono nakubolira kalenga nkorora tolese vyombo vya habari gano ntwara twalira mangana mayiga iga ase umugavana Simba Arati akona koleranga abantu bali kire Kisii County bali extra para abange bake wage bill ya Kisii County igo yalengi go for nothing in the former regime tima itiko sama ngana ya naro na affected disability onye affected disability toro chingene mugwate failure kiagera ne responsibility no bali mu achire skuru go ikaransia bandaba whichever way na kuba make ba understand go seba yiwenga na bera toke abantu bali kire extra lakini ase disability na watu wale ko ende nchireje ntatenko example kya Uasin Gishu County
Uasin Gishu County ne county emo ese abalemaru batabwa representation ngakiye mu gavana omukoro igarwete lichiko etangase ekabekwa yamabagange 37 onye tindeba alenge strictly y'abantu disability abalema ekenki gitakorekanire busongaro nkwamesho ni Nyamira Nyamira abantu mbalikali rero tokona buru mbalikira lakini at least namba neko tegento kie nero ebi gocha because ya agitation yokurwanirira kwebyo bikorete by'abantu bale no bolema inubona busonga nkyo mu chando mutayikwanda mwenyo linga kihe nabo korusi abande lakini affirmatively durant ba disability mbia mano liswali rigia umaite tintaiti gokwaniranga abantu balikire barabange okay wage bill ya Kisii County ya Tirire but we are strict within disability umaite let me take an example ekertu aligetu etu aligetu una instructor instructor echi atakire instructor 42 vile tunasikia una toko igundu yatake 42 ime ya 42 abale mafu tu aligetumba bere of which ngokwanira Wilson na Judith Aroko kira to wake sabu ya 42 abale mafu baro mate already 5% bali getumba ego mate 5% ase namba yatakire 42 I want to give kudos to the county government ikagera ase 42 ningendere to murari ngo David mwa etiga to kwaneke maene Wilson aso koli gukoro kwa ase 42 aba onye ndio montako bakikoba point eyin 5 point something but actually takire angoya 5 point something kono nende dunya rakobaga bantu into pieces kuba abantu babira out of 42 to me that is kudos okay bono asaba ntaba 42 abantu bali getu na toko igwa 54 tinde dio kwanero ko igubona nende nyorangu antenga abantu muri kire mbanne mwali getu last year bono different departments okay sawa different departments okay let me put it like that nakubwatire bono nende kwanenge tukile ko igwa ndake tutu hagendo kire factual no to kwana mangana disability teba yebere mwali getu ngakino tu aligetu in my department tu aligetu abire yes of which up to date ekeltu asoete last year mutinyukane igon deported yegasi umutinyuka 5 tare 13 ntu abwatetie process yonsi tukaenda paka tukai reporting letters deployment letters ka report Ministry of Culture ka report Ministry of Culture all along tinda so payroll sisi kama wale mafuatu jengia payroll still we are pushing a reason tonyorenga nkiye kogera nturaso payroll ngomwe karansire ne mwabekira malalamisha yando officially twabekira malalamisha twasoira office twachakire Minister of Education tukaenda si director agatebanga lirio mheshimiwa Paul Simbarati atebetenge bintu itikabira atinake na chatoligereri ekera bekire bintu in place muna abantu ba disability ko semwensi in general kwanda tukwande disability mwachire mwamiti yo mugaba na Simbarati na chire paka tuachiete ne viongozi bali bande I was representing the people living with disability tuachire paka voye tuakwanire nere agatebe bintu binumbi abire juice na nento marathon Friday na nento akwanete nere agateba ibintu binongo shurika rubiri but I'm still in the course of this week nintagete komera na nere of which nanje tetumira nere eko tokogena ne biongozi bali bande na barabu ba represent the other community nkomera na tole nere alafu wono tumanye gocha amaye go turangeli in 20 atotewe way forward but we are demanding as disability to demand to soy payroll and the other community also demanding basoy payroll yeah nimanta tuwe restrict to chiko kona tere chida kaibere galia ntagete to restrict ya mangana itontwe within persons with disabilities evinde mbabwate channel yabo yo gukora ikinta tukwanire ga igonguru ano moremaru ogosaba evu mwako yomo olikire utana gukora utana gosoa payroll
Utarai gubesa. Ande gwikurigie a way forward. Singincho ye chinsa ongoru. Ntagete daike ya mere mutuga iga. Nande ntagete nkoro story talikiende. Ntagete nkonyolega no mo bisoyo mo kurwa se department kiolega. Nde department ya culture and sports. Nkoriginde possibly mo chief officer nondoyo mo osondo rato kigure da department yeyu aicha ikaransa na yo ikaransa abo tukwaniri nganeri asobwagare kegera watere mwametri simbara toke bono nteyo maji mwanyo rere kurwa simbarati edaike ya mere mutwe okwanira ni ngana yawo yo mwerio egera to gosoka cho toro siede tiende goikabono igatindi gotebanga umosike simbarati otoire eanse rato soy arotinta tikungainirari that's why tugasaine ko kororanga commit to learn in the course of the week or next week so that amanya gotoe answer erengia bono igaro tinte tikotanga otoire because you are still fighting ya kwamba atoe answer sawa engana yo mweli engana ne omwelio ni ngotanga mbi yamono asoko nganjira go ikase Ndizi TV nagokire nanyagocha nani ndete gotebya bale mavonsi Piva Kise County, abalemavu Nyamira County, ya kwamba disability is not inability. Thank you. Disability is not inability. Work hard na utapata chenye unatafuta. Asante Wilson, nkoro story date yende naye. Nda asante sonjo yo wancha go chandisi. Wancho muligeria okwabeire koligeretio moro bile korokungo balema asobo gimantara kora engane ntwani asobo balema litukolia lero engane ntwani obwansu bw'ekitoro tali okorara mono no korara buya obwansu bw'ekitoro tali okorara mono gosegeka kolende no korara buya mwancho muligeria obwansu bw'ekitoro tali okorara mono gosegeka no korara buya aseli bagalia bonsi balia twakonya nako ene kingo murego chira senchira endonge kurwe studio galia alisase Abigail Nyanchama chibichaga buchinkino no kuna maliogi amasanuku ensemo yebimanyerio oyo minto Joshua Auta na bonsi bali twabwateranire tiga ngoganirie ewikengia wekatumirane eikiende tiga omonna balende nchino moralio brother Power Jared Wilberforce bye bye. Thank you. Ndizi TV, obwansu bw'omugusi.